Fonction récursive terminale باش نجمو نخدمو بك ال schéma direct الاولاني. Une fois qu'on a la version itérative de cette fonction auxiliaire, on va déduire celle de la fonction en question, كيما factorielle par exemple. Donc, on va revoir ça avec un exemple. باهي, donc, l'exemple, prendre la fonction factorielle qui calcule le factoriel de x. On va mettre l'idée, on va l'appliquer. Donc, idée de récursivation. Trois étapes. L'étape الأولانية. Donc, on va introduire fonction auxiliaire donc exprimer fonction de f, fonction bien évidemment la fonction initiale, fonction auxiliaire, elle doit être une fonction récursive terminale, donc qui doit être fonction Deuxième étape, étape 2, donc on va dérécursiver cette fonction auxiliaire ou réduire la version itérative de f. Donc, troisième étape, déduire la version itérative de f de g à partir de g. Donc, on va passer directement là à l'exemple factoriel. Donc, soit égal. Donc, si x 0, alors cette fonction, elle doit retourner à 1. Donc, 1, factoriel de 0 étant égal à 1. Sinon, on va retourner un x multiplié par factoriel moins 1. Ça, c'est la définition récursive de la fonction factorielle. Donc, soit la fonction suivante, factoriel de x égale, si x égale à 0, alors 1, retourner 1, sinon, retourner x multiplié par factoriel de x moins 1. Donc, l'objectif, c'est quoi? Voilà, la question, c'est quoi? C'est de donner une version itérative de factoriel en suivant cette démarche-là. Je vais une version pour assez simple que possible. Donc là, j'initialise à 1, pour, donc je multiplie par donc f fois x moins 1. Donc, objectif, c'est de récursiver la démarche précédemment décrite. Trois étapes. Je vais étape par étape. On va voir comment se fait les choses. Donc, l'étape 1. Étape 1. Étape 1, il s'agit là d'introduire une fonction auxiliaire. On va l'appeler par exemple G. Cette fonction, il faut que ça soit exprimé en fonction de l'exemple de factoriel. ويلزمها تكون récursive terminale. كي نرجع لهنا l'exemple نتاعي d'où ça provient le problème. لو كان جا عندي لهنا في sinon factoriel d'un ensemble de transformations صح هكا on va appliquer le schéma général de dérécursivation وكملنا. لهنا المشكل c'est que il ne s'agit pas d'une récursivité terminale. عندي un seul appel interne, mais le résultat de cet appel, il sera multiplié à chaque fois par x. Donc, on a des opérations qui vont être exécutées après le retour de chaque appel interne. Donc, la fonction g, comment poser cette fonction-là? Il faut que ça s'écrit sous cette forme-là. ايش معناتها؟ معناتها حاجه multipliée par l'appel de factoriel. On va commencer par ça, vous me suivez. Donc c'est simple. Donc étape 1, il faut introduire fonction auxiliaire Cette fonction-là, il faut que ça soit exprimé. Fonction de la fonction factorielle et il faut que ça soit récursif terminal. Donc, étape par étape, أول حاجة, donc on va dire soit G pour mettre l'ensemble des paramètres égal. نرجع لهنا لل fonction initiale. Donc لهنا عندي une instruction de multiplication. عندي variable ولا une valeur multipliée par un appel de la fonction que vous allez proposer. Il faut que ça s'écrive général là. Donc علاش باش تعمل؟ باش تحط حاجه multipliée par appel paramètre هو x. Donc لهنا عندي x. Donc du coup il faut ajouter un second paramètre à g. Donc on va mettre y multiplié par factoriel de x. Donc soit la fonction. Donc لهنا عندي deux paramètres. Voilà, très bien. On a comme général اللي موجود فيها l'appel interne. واضح؟ Donc اذا كان عندكم une fonction f de x, y, z, هنا لازم تكتب f de x, y, z. Et pas nécessaire, il faut pas mettre les informations. لا تحط معناتها définition de la fonction, c'est factoriel de x. Donc on a mis factoriel de x multiplié par y. Ça s'écrit sous la même forme que cette ligne-là. Est-ce que c'est clair? هذه أول étape معناتها أول étape qu'on doit faire. مازلنا on n'a pas encore explicité cette fonction g. G, elle dépend de factoriel. Et vous voyez que la fonction factorielle a deux types de retour. كاين une valeur de x égale à 0 باش ترجع لي 1 وكاين une valeur de x différente de 0 باش ترجع لي x fois factoriel de x moins 1. Donc là, il faut commencer par remplacer factoriel avec sa valeur de retour. Et vous voyez que sa valeur de retour, elle dépend de la valeur de x. Donc, لهنا, toujours avec le g qui est défini comme étant y multiplié par factoriel de x, elle est égale selon la valeur de x. Donc, si x égale à 0, factoriel, alors donc g, c'est-à-dire y fois la valeur factorielle de x lorsque x elle est égale à 0, اللي هي c'est 1. Donc juste je remplace. ما نعمل شيء. Sinon, non, c'est-à-dire que si le x est différent de 0, la fonction g, elle est définie comme y fois factoriel de x. Donc c'est toujours y, il ne faut pas oublier le y fois factoriel de x. Elle sera remplacée par ça retourne un x multiplié un appel récursif en décrémentant de 1 le x. نعاود نكتب هذيك كاني نعمل فيه remplacement. Donc لهنا c'est y fois x x. في seule page pour pouvoir déduire la version récursive terminale. Donc vous voyez, كتبنا من الأول كتبنا soit g de x y égale à y fois factoriel de x. En deuxième lieu, عوضنا ال factoriel de x اللي هي factoriel de x, elle doit être remplacée par 1 إذا كان x égale à 0 ou remplacée par x fois factoriel de x moins 1. Attends, نحطهم en gras. إذا كان sinon, c'est-à-dire que le x il est différent de 0. Est-ce que G est récursive terminale pour le moment? لا. باش تكتب récursive terminale يلزم اخر حاجه G de un ensemble de transformations. Sachant que G كنحطها كلها en gras, G c'est quoi? G de x y c'est y. Donc عندي une valeur multipliée par appel de la fonction factorielle. هكا ولا؟ حتى لهنا si vous voyez bien. عندي زاد هذا هو l'appel de la fonction factorielle. On va le mettre en couleur. Donc voilà. وعندي multiplication ونجم هذوما je les regroupe. اش عملت انا تو؟ نحاول معناتها l'objectif نتاعي, c'est de remplacer cette ligne par G de un ensemble de transformations. Est-ce que vous m'avez compris? Donc نجي لهنا بعد ال fin si, je simplifie encore, ما نحبس الا ما معناتها نوصل لل forme voulue اللي هي récursive terminale. نكتب égal السطر الاولاني si x égale 0, alors y fois 1. Est-ce que لازم نخلي fois 1? ال 1 هو l'élément neutre, donc c'est y. Sinon, la fonction g, c'est une quantité multipliée par appel de factoriel. هكا ولا؟ لهنا زاد عندي une quantité اللي هي y fois x multipliée par appel de factoriel en faisant la modification suivante. Donc ال ligne هذه y fois x fois factoriel de x moins 1, اذا كان نحب نكتبها g de شنو تكتب؟ الاولاني هو ال x. Donc لهنا ال paramètre الاولاني هو ال x وال x موجود في ال définition de g factorielle. ال x اش ولت؟ كان هي بقات x نخليها x, كان هي تبدلت نحط التبديله هذيك شنو. Est-ce que vous m'avez compris? Donc لهنا, vous voyez que le x, ça a été remplacé par x moins 1, transformé en un x moins 1. Donc لهنا, il faut mettre un x moins 1. On va multiplier l'appel de factoriel. On va multiplier l'appel de factoriel ولا y fois x. Donc لهنا, c'est g de x y احنا puisque هي factoriel اما فيها un seul, donc la poser une fonction l'appel تكتبها sous forme récursive terminale. Récursive terminale معناتها عندك un seul appel و l'appel هذاك هو اخر instruction, ماهوش un ما نعرفش 2 plus g de كذا. ما فما حتى حاجه qui va être exécutée après l'appel interne. Donc لهنا وصلنا للي حاجتنا به. Cette fonction g, cette fonction auxiliaire, elle est bien récursive terminale. Donc, elle s'écrit sous la forme, sous le schéma général de la fonction récursive terminale. اللي هو si condition, alors valeur de retour, voilà, valeur de retour. Sinon, appel interne avec un ensemble de transformations. C'est bien le cas. Donc, on peut directement déduire la version itérative de G. Donc, G est récursive terminale. Donc, du coup, la version ou la de G, on peut la déduire directement. Donc, on va appliquer le schéma, ce qu'on a vu sur la partie linéaire. On va dire que G, X, Y égale B. Alors, vous voyez que le paramètre X, donc, a priori, ça va. Donc, on ne va pas avoir besoin des variables locales. B. Donc, ça va se transformer pour la version itérative en tant que l'inverse de la condition. La condition تاعك هي x égale à 0. Donc, je dois aller لهنا tant que x différent de 0. C'est bien, faire. Qu'est-ce qu'on fait? On exécute l'ensemble de transformations. اللي هي la transformation des paramètres lors de l'appel. La fonction تاعكم ترجع لهنا تشوف comme définition عندك c'est g de x y. Vous voyez que le x se transforme en x moins 1 et le y se transforme en y fois x. Donc هذوما les transformations تاعنا. كيفاش؟ On va voir. هات نشوفوا. احنا عندنا y respecte l'ordre باش نحط x égale x moins 1 و y égale à y fois. X. Voilà. Vous voyez que la valeur de X, elle sera changée. ونحن في transformation de Y, il faut considérer l'ancienne valeur de X. Donc, لهنا, par rapport à ce cas de figure, on peut donc garantir la bonne passation les bonnes transformations. Juste, on doit rectifier l'ordre. Donc, on doit mettre Y reçoit Y fois X قبل ما نحط X reçoit X moins 1. واضح ولا؟ من غير ما نزيد variable locale. Pas besoin. كيف تبدا عندك paramètre معناتها paramètres ماهمش interdépendants. Inter معناتها كل حد il dépend de l'autre. Sinon, avec juste l'ordre, ça se résout là le problème. Donc, on doit mettre Y reçoit Y fois X وبعد X reçoit X moins 1. فهمت؟ Donc وقتاش باش نخرج من tant que؟ وقت اللي x égale 0. وقت ال x égale 0, la fonction, qu'est-ce qu'elle va retourner؟ Elle va retourner, لا مش 1، نحن في ال g توا. Donc لهنا يعطيك الصحه g reçoit y. Voilà, g reçoit y. Donc ça, c'est la version itérative de la fonction intermédiaire qu'on a posée ou qu'on a exprimée en fonction de la fonction factorielle. نحن لتوا مازلنا ما donc ça, c'est la deuxième étape déjà. Donc, c'est l'étape 2 liée à la dérécursivation. Je vais نحط les étapes de G. مازالتنا étape واحدة. L'étape آخر étape, l'étape 3, خاطر نحن l'objectif نتاعنا, c'est la version itérative de factoriel et non pas de G. Donc étape 3, on va déduire la version itérative de factoriel à partir de la version itérative de G. Donc déduction itérative de la fonction factorielle à partir de la fonction auxiliaire G, à partir de G. Donc, on a déjà comment on a exprimé le G. Donc, le G, on va dire que on a quoi؟ On a G de x, y, ce n'est autre que y fois factoriel de x. Donc, on va se poser la question, pour quelle valeur de y, le g, la fonction g, باش تكون هي بيتها ال factorielle. Donc, لهنا باش نتسائل pour quelle valeur de y, y fois factoriel de x égale à factoriel de x. وقت de y، وقت اللي تكون ال y égale à 1، هكا ولا؟ باهي، donc هذه باش نحيها خاطر تقراها هكاكا ونالي. Donc لهنا donc g de x, y égale à 1, que 1 fois factoriel de x qui n'est autre que factoriel de x. Donc là, la fonction factorielle de x, ce n'est autre que g de x, y, lorsque le y il est égal à 1, obligatoirement initialisé à 1. On a déjà une version itérative de y. Donc, on va déduire la version itérative de factoriel. Il faut ajouter une variable locale, on doit la nommer y, et il faut que ça soit initialisé à 1 obligatoirement. On copie le contenu de g كله كيف ما هو. Donc, لهنا la version itérative factorielle est autre que factoriel de x égale, ما نحن باش نستعملوا celle de g و g فيها ال y وقلنا راهي ال factorielle هي بيدها ال g وقت تكون ال y égale à 1. Donc vous devez commencer par définir comme variable locale y et il faut que ce y là soit initialisé à 1 وتمشي تاخذ tout ce qu'on a mis comme code pour le G. هذا الكود. Voilà. Tout est valable. Voilà, نجي لهنا. Ah, juste لهنا, il faut faire attention. Ce n'est plus le G, c'est factoriel. Voilà. Donc, je répète. Est-ce que c'est bon pour cette étape-là؟ C'est la dernière étape. Donc, je répète. وقت اللي يكون عندك un seul appel interne, ولكن بعد l'appel هذاك فما des instructions à exécuter, des calculs à faire. L'idée, c'est quoi؟ عندكم trois étapes à suivre. L'étape الأولانية. Donc, pour la première étape, il faut introduire une fonction auxiliaire qui s'exprime en fonction de f, ويلزمها تكون récursive terminale. Comment on peut la poser, cette fonction-là? يلزمك تريزوني على ال ligne اللي فيها l'appel interne. لو كانت مثلا هنا عندي، ما نعرفش انا، x plus factorielle de x y، g باش تولي y plus factorielle de x. واضحه؟ Donc il faut analyser le schéma général اللي موجود فيه l'appel interne. L'appel interne, ça consiste en par appel interne. Donc je pose g نتاعي quantité, c'est-à-dire variable, c'est-à-dire paramètre, fois l'appel de la fonction factorielle، ومن بعد نمشي نعوض ال factorielle بال valeur نتاعها ولا ال f بال valeur نتاعها. Et on doit faire attention jusqu'à arriver à écrire G sous forme récursive terminale. Sous la forme si condition, alors valeur de retour, sinon appel interne avec un ensemble de transformations. Une fois وصلت لل niveau هذايا، vous déduisez directement la version itérative de G اللي هي باش تولي tant que، عكس ال condition، faire l'ensemble des transformations, fin tant que. بعد ال fin tant que تحط ال valeur de retour اللي موجوده في ال version récursive. Donc لهنا وصلنا، on a dérécursivé la fonction auxiliaire. مازالت لي اخر étape: comment déduire ال fonction de base اللي حاجتي بها. ترجع لل fonction auxiliaire، il faut déterminer pour quelle valeur des paramètres اللي زدتهم الكل. مثلا fonction initiale فيها كان x و y، g فيها x و y و z و t. Donc il faut se poser la question: pour quelle valeur de z et de t g تعطيني f de x y? واضحه؟ ومن بعد donc il suffit là de définir comme variable locale z و t. Z و t, vous les initialisez à les valeurs que vous avez déjà déduites وتعاود تكوبي la version itérative de votre fonction auxiliaire. Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît? En ligne, ça va ولا؟ Est-ce que c'est bon? Oui, madame. مدام، انا مازلت عندي مشكله في حكايه ال syntaxe الجديد هذايا. C'est la syntaxe formelle, c'est juste pour cette partie-là. مش مشكلة. يعني مش هذا باش نخدموا به مع les algorithmes. Ce qui diffère, c'est que juste في syntaxe هذا ما pas besoin de mettre vraiment معناتها les types ou type de passage ou type de paramètres ou ainsi de suite. C'est beaucoup plus facile. فهمت؟ وحتى كان y a pas de souci, en tout cas, on va pas. باهي، تزيد توضح اكثر في les exercices. Oui, bien sûr. On n'a pas encore fait là des exercices, on va passer aux exercices. À suivre, hein. Ah, ça, là, juste pour clôturer le cours. آخر type. Donc, نحن شفنا ال type 1، ال type 2. هكا juste on va l'écrire ou on passe directement aux applications. Donc là, le type 2. Le type 2, c'est وقت اللي يكون عندي plusieurs appels internes. Donc, on n'a pas un seul appel interne, on a plusieurs. Et là, il faut employer des piles pour donc passer à la version itérative. Donc, l'idée, c'est quoi? Récursivation. Donc, il faut utiliser sauvegarder avec la liste des appels définition. Voilà ça. C'est juste pour titre informatif. Donc, nous avons récursive terminale avec le schéma direct ou la récursive non terminale de type 1. معناتها un seul appel, mais il termine pas, la fonction ne se termine pas par cet appel-là. Donc, on va passer là aux applications. On va commencer par l'exercice 1. Donc, exercice. Voilà, donc je vous laisse quelques minutes pour réfléchir à ça. Première question, on vous demande donc une fonction qui permet de calculer x à la puissance n, n supérieur ou égal à 0. ومن بعد, on va passer à la dérécursivation de puissance. Donc, commencez par petit 1. Donc, le cas de base, c'est lorsque le n il est égal à 0. X à la puissance 0 égale à... Voilà. Sinon, Donc, c'est défini comme x à la puissance n, il y a x fois x à la puissance n moins 1. X à la puissance 3, il y a x fois x2. X2, c'est x fois x. Donc, on formule de récurrence x à la puissance n, il y a x fois x à la puissance n. Voilà. C'est la formule de récurrence que je vais. Donc, c'est x fois voilà. Je vois pas le t. وهنا. s'agit d'une fonction récursive terminale. Récursive terminale, ونكمل بال appel هذاك، كمل ال appel هذاك، معناتها بعد l'appel ما فماش instruction à exécuter. صحيح، عايز نروح مرة واحدة. Non, c'est pas ça. صحيح، عندي عندي مرة واحدة. مش غلط، ما ترجع لل résultat. Je m'arrête pas. Non, il faut multiplier ce résultat par le معناها بعد appel فما l'explication. علاش يعني معناها récursivement terminale. Terminale. Donc, il faut intégrer une fonction. Très bien, continue. Et là, وقتاش نرجع يكون x différent de 0. خاطر puissance رجع 1 اذا كان x égal 0، رجع x fois x fois puissance moins 0. Donc le selon x égal 0. Alors sinon, Donc la fonction auxiliaire, sous cette forme de la chambre. Il faut distinguer deux حاجتين. Une de la puissance ou la. Donc عندي هيك après la puissance. مش عندي شو حال. La multiplication. Donc G و M. هنا puissance عندنا X و M. يعني les paramètres de la fonction de base, c'est une fonction quadratique. Donc, G de x, là, fois puissance, égal, alors puissance تعوض بال وتعوض بالهذا، sinon تبدا اول étape تعوض في الكبار puissance selon la valeur de n. En ligne, est-ce que ça avance? Donc, on a des propositions. B, là c'est la version de qui? Ah, voilà. N ou K. B, oui, ok. Si K égale à 0, je ترجع لي N, ما كانش c'est N fois puissance de NK moins 1. من غير ما تعمل return result، بطبيعته result égal زايد هذيك. هكا ولا؟ اه اي. اكيد déjà ما شفتش بس معناه c'est never, voilà. باهي. On continue. باهي. Non, pour la deuxième, c'est une lay. Il faut appliquer la démarche qu'on a utilisée. كيفاش؟ يعني il faut procéder par l'introduction de l'action auxiliaire et tout ça. Il faut utiliser la démarche qu'on vient de voir ensemble. Donc, si vous voulez, on va commencer la correction. Les autres, est-ce que vous avez essayé, s'il vous plaît? Mohamed, Souhé, Amir, Rahma. Oui, madame, presque la même version de Nether. ما تبعدش عليها برشا خدمة. Donc, la première partie, elle est correcte. La deuxième, elle est correcte, sauf que نحنا, on veut appliquer la démarche qu'on a vue. C'est vrai que لهنا, pour le calcul de puissance, donc c'est trivial, تنجم تخدم بال pour. أما on va voir un autre exercice اللي ماكش باش تنجم تخدم بال pour معناتها c'est pas assez évident. واضحة؟ هذاك علاش on doit s'entraîner. Donc on a donné des exemples simples rien que pour réappliquer correctement la procédure. واضح يا نادر؟ Donc, on va commencer la correction. Donc, écrire donc une fonction puissance, on va l'appeler puissance. Cette fonction-là, donc, elle a deux paramètres. Les paramètres متاعنا هما donc X و N. X و N, voilà. Donc, cette fonction, elle est égale. Je pense que si vous voulez utiliser l'ancienne syntaxe pour cette partie, c'est comme vous voulez, hein, pas de souci. Donc, puissance de xn égale. Donc, on connaît que, لهنا, on vous a dit déjà que le n, il est supérieur ou égal à 0. Et on connaît que si n, elle est égale à 0, puissance de x à la puissance 0, ce n'est autre que 1. Donc, si n égale à 0, alors c'est 1. Sinon, la puissance n, ce n'est autre que x fois x à la puissance n moins 1. Donc, on va écrire, sinon, ce n'est autre que x multiplié par puissance de x n moins 1. Est-ce que c'est bon pour cette première question pour tout le monde, s'il vous plaît? Ça va ou elle est en ligne? En ligne, est-ce que c'est bon pour cette première question, s'il vous plaît? Oui, ça va. Très bien. On passe à la deuxième. Donc, transformer cet algorithme en une version itérative en appliquant la démarche du cours. De la même manière. Donc, لهنا, en appliquant la démarche vue en cours, أول حاجة, il faut déterminer la nature de récursivité de votre fonction. Est-ce qu'elle est récursive terminale ou elle est récursive terminale? Je répète, عندك un seul appel interne وهو آخر حاجة في ال corps de votre fonction. معناتها بعده هو ما فما حتى calcul آخر باش يصير. واضح؟ لهنا كان تراو vous avez fait cet appel là, l'appel de puissance xn-1 باش يرجع لك valeur. ال valeur هذيك يلزمك تضربها في ال x à chaque fois. Donc le résultat d'appel à chaque fois il sera multiplié par le x de l'appel concerné, bien évidemment. Donc du coup لهنا il s'agit d'une fonction récursive non terminale. Donc on va commencer par mettre ça. Donc puissance est récursive non terminale. Donc عندنا type الاولاني وقت يكون عندي un seul appel اما ما كملش بال appel هذاك كيما ال cas هذايا، وال deuxième type هو وقت يكون عندي plusieurs appels internes. لهنا عندي un seul، عندي كان l'appel هذا كهو. Donc c'est récursive non terminale de type 1. Non terminale de type 1, donc là, فما une démarche de dérécursivation que vous devez appliquer. Cette démarche-là, elle est constituée de trois étapes. Étape 1, il faut définir, il faut proposer une fonction auxiliaire, l'appeler G. Elle doit s'écrire, bien sûr, en fonction de votre fonction puissance et il faut qu'elle soit récursive terminale. Il faut qu'elle soit récursive. On va dire soit G, on ouvre les paramètres, égal, يلزم هنا quelque part نلقى هاك la puissance de xn. Ça s'écrit en fonction de puissance de xn. نرجع لل définition de la fonction puissance ونمشي لل ligne اللي فيه l'appel interne. Et vous devez faire la séparation entre حاجتين, entre l'appel de la fonction et tout le reste. Donc là, vous voyez que عندي appel de la fonction puissance en effectuant des certaines transformations. Cet appel-là, il est multiplié par une certaine quantité, une valeur. هكا ولا؟ Donc لهنا la forme générale de G, ce n'est autre que un paramètre, on va l'appeler, puisqu'on a dit x ou n, donc c'est y multiplié par puissance de x n. Donc les paramètres de G هما ال y وال x وال n. N, Y, c'est comme vous voulez. X, la définition de fonction auxiliaire. Donc, il faut se baser à l'appel interne. Et vous faites la distinction entre donc les paramètres. Est-ce que c'est clair? واضحة؟ À écrire G sur terminal, donc فما des passages معينين. أول حاجة on s'est basé sur cette ligne pour définir Y كما plutôt G كما خدمنا. توا juste après, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit remplacer puissance par ses valeurs. Vous voyez que puissance xn ترجع لي 1 إذا كان ال n égale à 0 وترجع لي x fois puissance de xn moins 1 إذا كان n différent de 0. Donc حتى هي g elle va suivre ça. Donc si n égale à 0, puis puissance de xn sera remplacée par 1 et par la suite g باش ترجع لي y. Sinon, donc on va remplacer puissance par son code. Donc l'un c'est si n égale à 0, alors g باش ترجع لي ديما c'est y fois le retour de puissance. Le retour de puissance اللي هو 1. Sinon, pas oublier le y, vous commencez toujours par y fois l'écriture générale de y. كاينك juste باش remplacer la puissance. Donc lorsque n elle est différente de 0, elle doit être remplacée par x fois puissance de xn moins 1. Donc on recopie ça, donc c'est x fois puissance de x وصلت كتبت G sous forme récursive terminale. Non. Déjà حتى ما appel interne de G sous forme récursive terminale. Donc شوفوا les simplifications qu'on puisse faire. Donc là si n égale à 0, alors y fois 1 ce n'est autre que y. مش علاش oui. علاش؟ علاش؟ Voilà, il faut que le G soit écrit sous cette forme-là. La forme générale de cette ligne, de cette instruction, il s'agit d'une multiplication entre un retour de la fonction en puissance et un autre paramètre. Donc, c'est un paramètre واحد. Comme ça, on doit se baser sur la forme générale. Donc, je dis x fois puissance plus 2, مثلا. Donc, G, لازم تكتب Y fois puissance plus Z ولا plus T ولا اللي تحب عليه. Donc, on continue. Donc, on a simplifié la première ligne. Sinon, نكملوا. في sinon, نحب نكتبها G2. G2. نرجع لل G نتاع l'initiale. G هي Y fois l'appel de puissance. Donc, on doit séparer ligne هذيا. L'appel de puissance ou le baqi. L'appel de puissance, c'est tout ça. Vous voyez la multiplication. Là, on va multiplier par y fois x. Ça ressemble à ce qu'on a fait, sauf que là, on a deux paramètres. Donc, là, vous voyez que le y, ça doit être remplacé par y fois x. Y, il a été défini comme étant la quantité par laquelle on multiplie l'appel de puissance. Là, la quantité, elle est transformée en y. X fois y, donc c'est y fois x. Le paramètre الثاني اللي هو x. X شنو استعملته في définition initiale؟ X ce n'est autre que le premier paramètre de puissance. Donc نجي لهنا ونشوف le premier paramètre de puissance est-ce que تبدل ولا لا؟ ما تبدلش. Donc ça reste toujours x. هو ال n شنو هو؟ ال n هو le deuxième paramètre de puissance. Donc نشوف lors de l'appel est-ce que le n ça a été transformé ولا لا؟ Vous voyez que le n ça a été transformé en n-1. Donc نجي لهنا ونكتب n-1. Est-ce que c'est clair pour cette étape? Pas de souci. Juste هذيا étape ولا نرجع طويل شويه؟ هذه l'étape اللي كنت عاودت فيها. باهي، l'étape هذيك. باهي، اجا توا voilà, on va refaire ça. باهي، donc نحنا on essaye de simplifier l'écriture de la fonction. بعد نحب نكتبها sous forme récursive terminale، يعني يلزمني نظهر g كيفاش تعيط لروحها، واضح ولا؟ On notre fonction, on se base sur l'appel interne de votre fonction puissance شكل مكتوب. من بعد de xn moins 1 sinon bloc sinon ترجع initial g de y xn, c'est quoi? C'est multiplié par l'appel de puissance xn. Donc هنا on distingue ولا معناتها ال forme un appel de l'appel de la fonction puissance بال quantité, la valeur de cet appel-là. L'appel, ce n'est autre que puissance. L'appel est lié par Y fois appel de la fonction puissance. نرجع on va في l'ordre نتاعهم. Y, c'est quoi? Y هي la quantité par laquelle tu vas multiplier l'appel de puissance. هذا la quantité par laquelle tu vas multiplier l'appel de puissance. Ce n'est le Y, c'est Y fois X. Est-ce que c'est clair? Ça va ولا؟ Oui, madame. Et attends, on va utiliser les couleurs. Ah, il y a l'instruction de base, il y a la multiplication. Donc, on dit l'appel de la fonction multiplié par une quantité. Quantité, initialement, c'est Y. Fait l'appel, Y s'est transformé en Y fois X. Donc, نجي لهنا ونحط Y fois X. نمشي للي بعده. البارامتر الثاني في ال g هو ال x، وال x وين استعملته؟ ال x هو أول بارامتر نتاع ال puissance، paramètre نتاع ال puissance. نجي لهنا ونشوف est-ce que ال paramètre الاولاني اللي هو ال x, est-ce que ça معناتها ça a été changé ولا لهنا. Cette fonction-là, وقت اللي تعيط la puissance, elle garde le premier paramètre كيف ما هو، ال x ne حتى x. Donc لهنا c'est كيف كيف. Le x ne change pas. On doit mettre un x. Troisième paramètre اللي هو ال n. ال n, ce n'est autre que le deuxième paramètre de puissance. Donc نجي لهنا في ال ligne هذايا ونشوف le deuxième paramètre de puissance, il est devenu égal à quoi? Donc il est devenu égal à n moins 1. Donc le n, ça se transforme en un n moins 1. Est-ce que ça va mieux? Ça va, ولا؟ Oui, madame. N'hésitez pas, s'il vous plaît, si vous n'avez pas compris, on peut reprendre là. Ben, voilà. Donc, لهنا وصلنا كتبنا G sous forme récursive terminale. Vous voyez que في bloc sinon, G où il n'y a plus d'opération à exécuter. Donc, un seul appel et elle se termine avec cet appel-là. Donc, G, elle est bien récursive terminale. L'étape الأولانية نتاع démarche de dérécursivation. L'étape الأولانية اللي هي le fait de proposer une fonction auxiliaire qui s'écrit en fonction de votre fonction puissance et c'est fait déjà. On va dérécursiver G. Récursivation. Étant récursive terminale. Attends, on va recopier le code de G. Ah. G de Y في بالي X. Vous voyez qu'il s'agit fonction de G. Paramètres نتاعنا في l'ordre نتاعهم. Voilà, égal. De la condition لهنا. Donc, la condition نتاعك égale à 0, c'est n différent de faire trois paramètres في G. عندي Y, فنكتبهم Y fois X, change pas, من غير ما نحط X soit X, ça n'a pas de sens. و n sera n moins 1. Moins 1. Voilà, enfin, tant que ما عندنا ما نبدلو, tout est bien. هكا ولا X ne va pas changer, il n'y a pas de souci. Donc c'est bon. Ou bien évidemment, وقتاش باش تخرج من tant que وقت اللي n égale à 0. وقت اللي n égale à 0 باش ترجع la valeur لو في كل appel قاعده تتبدل. Exécution pour voir que ça va donner la même chose. واضحة؟ Donc لهنا il faut pas oublier de mettre G في الاخر بالكل, elle va retourner la valeur de Y qui a été déjà précédemment modifiée et traitée. واضح ولا؟ Donc هذه étape c'est la dérécursivation de la fonction intermédiaire. توا l'étape 3 اخر itérative de puissance à partir de G. Donc, c'est déduction de la version itérative de puissance à partir de G. Oui. B. Donc, elle est égale à quoi? Égale à quoi? C'est Y fois puissance. Donc on va شنو اللي موجودين في ال G ومش موجودين في ال puissance هما ال Y. Donc باش تعطيني puissance. يعني pour quelle valeur de Y, Y fois puissance de x n égale à la puissance de x n. C'est pour la valeur de y qui est égale à 1. Donc on va dire que لهنا donc puissance de n est G de y x n lorsque y elle est égale à 1. La version itérative de c'est exactement le y à 1. Donc, c'est variable K. Donc, y est égal à 1. Donc, version parce que la puissance elle est égale à G lorsque le initialisé à 1. C'est ce qu'on a fait. Donc c'est petit y. Et n'oublions pas le au lieu de I de G, il faut mettre puissance. Voilà. Est-ce que c'est clair, s'il vous plaît? Oui, madame. Il faut accepter les changements. Est-ce que ça va en ligne? Ça va, madame. On tourne. On continue. On va passer à un deuxième exercice. Ah oui, مثلا يا نادر ماكش باش تنجم نكتب pour لهنا. ولا إذا كان فهمت ولا جيني في المهد ما نعرفش. Voilà, donc je vous donne cet exercice-là. Voilà. نعطيكم une fonction déjà, elle est définie. Et on vous demande de déduire, de donner la version itérative équivalente. Voilà. F de x, y, elle est définie de la manière suivante. إذا كان x, le paramètre اللولاني Y. On remplace x par x moins y, on ne change pas le y, plus x divisé par y. Voilà, donc essayez. Donc, vous voyez que عندكم un seul appel interne A, ولكن معناتها مانيش ما نكملوش بال appel هذايا. Donc, la valeur de retour de cet appel sera multipliée par 2 et on va lui ajouter le x divisé par y. Donc, la proposition de votre fonction, il faut distinguer de f ou le شنو. Multiplié par une quantité, ou avec une autre quantité. Donc, vous aurez à ajouter deux autres paramètres pour G. Je me suis A ou B, ou la D ou T, ou la... Mohamed Alouini, présent. Shaima Afawi, présent. Shaima. Nader en ligne. Raïf Balti. Ben Chiba en ligne. Khouloud Ben Hlel, elle est là. Amira Ben Kid. En ligne, Amira. Bon. D'accord. Mohamed Ben Raïf, présent. Ben Salah Mohamed. Souhaib Ben Abid. Présent, madame. Ahmed Ben Taïeb. Ahmed, il n'est plus là. Houdé. Présent. Voilà, présente, Houdé. Et voilà. Omar Drissi, il n'était pas là. Il n'est pas là. Cyrine Fatnassi, elle n'est plus là. Présente. انت كنت في ال classe سيرينا؟ اي madame. أمير فزاني en Bonjour madame. خلود جلاس. Très bien. Rahma. Rahma. Présent. Elle est là. Khoubaib, il est là. Mais... Non. Ghofran, elle est là. Mohamed, absent. Mehe, Roma. Présente. Présente. Taqwa. Présente. Elle est... Zainab. Ouned. Voilà. Désolée. Ça avance. Juste, vous faites attention lorsque vous remplacez f de x, y par sa valeur, ما تنساوش هكا deux fois. فما حسبة. Voilà. عليه 05 ما حطيت لكم شيء sorry طبعا je le fais. Est-ce que ça avance en ligne? Madame حط لنا ال correction اللي كنت تعمل فيه توا باش نتبعوا به. اي عندكم الحق. OK باهي. Écoutez s'il vous plaît. Tout de suite je vais vous mettre le contenu الكل ال fichier هذايا. Donc حاول تتبع عليه خاطر je sais que حاجه جديده عليكم donc تحسها هكا bizarre شوي. اما راهو لهنا الحاجه الباهيه c'est que تفهمها pour un seul exemple ça suffit. ما تستحقش باش تعمل 100 exercice. اي voilà لهنا في l'exemple هذا انت voilà عندك deux paramètres انت باش تقول pour quelle valeur de ما نعرفش par exemple سميتو z de t pour quelle valeur de z de t déjà لهنا normalement عندك multiplication addition pour annuler la multiplication il faut que ce paramètre soit égal à 1 et pour annuler l'addition il faut que ce deuxième paramètre soit égal à 0. تخدم على الاساس هذاك. لا لا ها tous les paramètres اللي زايدين على ال fonction initiale تشوف معناتها شنو هما les valeurs نتاعهم اللي باش يخلي لك ال fonction auxiliaire ça te donne la fonction initiale. واضحه؟ اتو نحط لكم توا le contenu donc تنحطوا كلهم فرد fichier déjà. Donc s'il vous plaît essayez de faire cet exercice à tête reposée خاطر on va pas faire assez beaucoup d'exercices, on va passer séance prochaine نصلحوا هذا و directement on va commencer les arbres, on va commencer avec des arbres binaires. واضحه؟ شفيهم؟ لا فيها racine وفيها des fils وفما des feuilles فهمت مش على جنب فما les feuilles في niveau bas فما ال racine في الفوق بالكل. واضحه؟ Donc merci beaucoup à la séance.